Yog hnub no koj tab tom ntsib tus txiv neej uas nws muaj peb khob ntawm no ces kuv qhia rau koj hais tias txav kom deb ntawm nws, txhob cia txog qhov uas koj muaj siab rau nws. Tus thib ib, nws nyuam qhuav ntsib koj kiag xwb tab sis mas nws coj nws tus kheej zoo li ib tug neeg nplua nuj, tiam sis nws hais tas li rau koj hais tias nws tsis muaj nyiaj, nws xav tau nyiaj qhov no, nws xav tau kev pab qhov no. Tshwj xeeb tshaj plaws lawm yog cov poj niam uas koj twb muaj nyiaj, koj twb txawj khwv rau koj tus kheej, es koj thiaj li ntsib tus txiv neej koj thiab koj thiaj li hnov cov lus ntawm no. Tus txiv neej no nws yuav hais txog qhov uas txais koj nyiaj tas li, lossis nws yuav tham txog nws qhov teeb meem uas tsis muaj nyiaj tas li rau koj. Tab sis nws tus kheej nws yuav hnav khaub ncaws thiab coj zoo li ib tug neeg nplua nuj, mus siv nyiaj nrog tej phooj ywg los nws yuav siv yam uas tsis txuag. Nqi thib ob, yog tus txiv neej uas nws ntsib kiag koj xwb es koj tsis zoo qhov twg nws twb thuam koj, los yog nws twb muab koj ntuas, nws twb hais koj qhov tsis zoo tawm tuaj, nws twb kom koj hloov li ub li no, tab sis tiag tiag lawm nws tus kheej haj yam yog tus uas tsis zoo. Nqi thib peb yog tus txiv neej uas thaum nws ntsib kiag koj, nws ua txhua yam zoo rau koj, nws hais lus mos lus muag rau koj, tab sis nws yuav muab nws tus qub hluas nkauj rhuav tas li rau koj mloog. Nws yuav cem nws tus qub hluas nkauj hais tias tsis zoo qhov no qhov no, es nws thiaj tsis tham. Tsis hais yuav yog poj niam txiv neej tus zoo li no los yeej muaj, tab sis tshwj xeeb tshaj plaws lawm yog peb cov hluas nkauj uas nyiam nyiam ntsib cov txiv neej zoo li no. Yog thaum koj ntsib tus txiv neej zoo li no lawm, kav tsij tso kom sai li sai tau, vim ib hnub twg koj yuav yog tus uas nws coj mus hais rau tus ub tus no. Ib tsoom viv ncaus, koj puas yog ib tug uas zoo li kuv yav tag dhau los? Koj paub hais tias kuv yog ib tug ntsej muag hiav hiav, kuv lub ntsej muag ntawm no ces kuv twb teem naj lawm na. Kuv twb thav tshuaj lawm tab sis kuv lub ntsej muag tseem dub nciab li no xwb ces kuv tsis xav saib iav li os. Ho kuv tus hluas nraug los tej zaum ces nws hais tias, Ub, ces koj yuav hiav ua luaj li, ces yus twb tu tu siab rau yus tus kheej. Tab sis tom qab uas kuv los siv lub Lida cream ntawm no tag ces kuv thiaj pom hais tias kuv lub ntsej muag txawv tshaj qhov qub tuaj. Kuv zoo nkauj tshaj qhov qub, kuv teem naj los kuv zoo nkauj dua qub tuaj lawm. Kuv maj cai tshaj. Yog li leej twg tab tom nyob rau qhov teeb meem no ces kav tsij qhib siab los siv, es kom koj txhob tau nyob lub neej tu tu siab raug tus hlub thuam li ntawd os.